الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Исламияб дин гьеб ккола дину рахӀма, гурхӀалил дин. Гьелъ нилъеда бихьула Къуръаналда жиб-жиб сураялъул авалалда «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абун хъван. Дица Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьула, дуниялалъул рукъу лъикӀаздаги квешаздаги жив гурхӀулев, ахираталъул рукъу лъикӀазда гурони жив гурхӀуларев абун. Гьединанго нилъеда бихьула хӀадисазда жанибги, кин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тӀаде кӀвар кьулеб бугеб, нилъеда нилъ рукӀине нилъеца гурхӀел гьабулеллъун, хӀайваназда, гӀисинал лъималазда, херал гӀадамазда, гьединанго ятимлъуда ругел лъимазда, айтамазда тӀаде кӀвар кьун, гьелда релълъараб цоги-цоги загӀипаб рахъ кин нилъеца цӀунилев абун. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда рехсулеб ккола: «إذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة», нуца цо жо хъулаго хъвей берцин гьабейин абун, нус рекӀизабун, долъие гӀакъуба кьечӀого, гьединанго хӀайваналда рекӀун нилъ улел ругонани, нилъеца гьелъие гӀакъуба гьабунгутӀи, даимго гьелда рекӀун нилъеца гьелъие рахӀат кье. Нилъеда бихьана ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив Байтул-Макъдисалъул кӀулал русизе улаго, кин жив рекӀараб нух лъабидеги бикьун цо къадаралда, нухалъул цоги къадаралъ варани рахӀат бусизе тун, цоги къадаралъ хъулухъчи рекӀун жинца гъов хадуб цӀан жив херав вукӀигун цадахъ. Ва гьаниб нилъеда бихьулеб буго кинаб гьес гурхӀел гьабураб жиндир хъулухъчиясда, жив амир вугин абун жив рекӀичӀев авалалдаса ахиралде щвезегӀан. Ва гьединанго кинаб гьес гурхӀел гьабураб, цинги гъоб хӀайваналда гъолъие рахӀат кьун, ва кин гьес исламалъул байтулмалалда жинца гурхӀел гьабураб, ятимзабазулги цогидазулги буцӀцӀи жинда жаниб бугеб букӀи халабун, живги инчӀев Байтул-Макъдисалъул кӀулал русизе тӀубараб рехъен варанабазулги бачун жакъа нилъ гӀадинан. Нилъеца хвезабулеб бензиналъухъ балагьичӀого, нилъеца хвезабулеб заманаялъухъ балагьичӀого цо жо гьабулел тулел абун нилъ ругел заманаялъ. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьезул жиб-жиб гӀумруялда жаниб нилъее мисал буго, нилъ жинда нахърилълъине. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумру букӀа, хулафазул гӀумру букӀа, нилъеда тӀадги гьабун бугеб, нилъеца гьезул мангьаж нух-нухлъун кквез, нилъеца гьел усвату нахърилълъулеллъунги кквез. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел Абу Давудица бицулеб ккола хӀадисалда: «إياكم أن تتخذوا ظهور دوابكم منابر», ну цӀунейила нужеца варанабазул, нуж рекӀулеб жуялъул, чуял рукӀа мугъал минбараллъун кквелдасан, цинги жал тӀаса рахъуларе. Цо-цо риваяталда бу карасияб бакӀал абун. ХӀакъикъаталда, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил заманиялъ вараниялда тӀад лъулеб гьиралъе бихьизабураб къадар букӀанил. Жакъа нилъер заманиялъ рахӀму гьечӀого лъула, машинада тӀадгицин лъула, хӀалица букӀула до машина жиб билълъулеб, хасго харил цӀун магӀарухъе улеб машина, гьанжиде бегана до машина, гьанжиде бегана абун ккулеб, аскусан улеб машиналда тӀад. Жиб-жиб жуялъе къадар бу бихьизабура. Машина букӀа, варани букӀа, КамАЗ букӀа, чу букӀа, хӀама букӀа, гьеб къадар лъарав чиясда абула хӀакимилан. Амма чиясул жадность, хъагӀи бугунани, хъантӀи бугунани, дов лъугьула жинца кӀварабгӀан жо жинца долда тӀалъез. Гьеб буго къиямасеб къоялъ Аллагьас нилъедасан цӀехезеги бугеб жо. Гьелъ нилъеда бихьула, вализаби, шайихзаби жал рукӀи, хӀайваналъул гуреб, машинаялъулгицин жодоца хӀурмат гьабулелъул. Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, цо бакълъуласда абураб бу, машинаги бачун жив вачӀидал коммунистазул заманиялъ, мунила, дир вас, гъо машинаялъул дискалда тӀаде кӀващугейила, гӀемериса шофёрзаби тӀири бачӀичӀого букӀизе гъуре тӀаде кӀващулеб жиндалъан, мун гъуве кӀващугейила дискалда тӀаде гъо машинаялъул, гъо бугила гӀемер чиясул къварагӀел тӀубалеб жуйинаб. ГӀемер чиясул къварагӀел тӀубадулеб жо. Гьев чи вукӀине ккола Аллагьас кьураб нигӀматалъе шукру гьабизе лъалевлъун. Цинги хӀайван букӀа доб, инсан вукӀа доб, цинги несуществительное абун машина, трактор букӀа гъоб. Гьеб буго жакъасеб къуялъ гӀадамазда кӀучараб жо, нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ исламияб дин рахӀмуялъул дин букӀиналъ, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица абураб рагӀи ккола машгьураб: «Нуеца мугӀрул щубазде рулъ щвайила, жив хӀинкъун вугила, жив хун хадуб тарихалъ хъвазе гурин», – абун, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз вугев заманаялъ мугӀрул щубазда хӀинчӀ, гъеду, хӀайванал ракъуца хванин абун. ГӀумар асхӀабасул рагӀи буго, разияллагьу гӀангьуясул, жиндиейила КагӀба рукъалда тӀад багьа тӀадегӀанаб хан тӀибитӀиялдасаги вакъарав мискинчиясул чехь гӀурцӀизабизе букьулинаб. Жакъасеб къуя чан гьечӀа нилъер диниял гьарулел жал. Нилъеца гӀемерал расходал гьарулел руго, нилъеего цӀаралъеги реццалъеги, нилъеего цо хасал очкабазе, мурадазе, жакъа чанги нилъеда аскӀор ракъаралги рукӀун, къечаралги рукӀун. Хасго интернет баккаралдаса гьаб дунял рагӀалда вугев бусурбанчиясда дов рагӀалда вугев бусурбанчи вихьулев вукӀигун цадахъ. Бусурбанчи бусурбанчиясул вац вугин абурав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадисал рукӀигун цадахъ нилъеца къуйл нус-нус нуха жал цӀалулел. Нуеца халабе, гьаб дуниялалъул рагӀалда вугев, жиндир мина-ватан берцинабулев чиясда жиндир вац вихьулев доб дуниял рагӀалда жив гьанивехун миллионал исрапалъул нухалда гьарулевги вукӀун, расги хӀажат гьечӀел стройкабазе жинда вихьулев доб дуниял рагӀалда вугев вакъуца хулев вац. Логический куц хал гьабунани, кинаб къимат кьулеб нилъеца гьав вацасе, дов вакъуца хулев вацасул ургъел гьабулареб? Гьеб буго хӀакъикъаталда нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеца нилъго весабазда тӀадги лъун цӀараб заманалъ. Гьеб буго ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз хӀинкъулев вукӀаралдасанги. Гьеб буго ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, хӀинкъулев вукӀаралдасанги. Жив къасе къватӀив вахъидал ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, жинда дой гӀадан ятидал лъимал кьижизарулей, хьагинире ганчӀалги ран дол релъизарулей абун, дол лъимал кьижун ккезе букӀине. ХӀинкъарав ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, хъетӀун ун байтулмалалдеги жив лъула жинца кинабниги дозе къварагӀарабщинаб жо жаниб лъураб къандалъуб барччунин. Хъулухъчияс абулеб, жинца бусила, я амирал муъминин, ос гъосда абула, къиямасеб къуялъ дуца жиндасан гьеб барччуларинаб. Хадуб цинги гъол лъимал кваназарун хадуб, жинца гъой гӀаданалда абула, мун метерисала амирасухъе ячӀайла, амирал муъминунасухъе, дос дур къварагӀел тӀубазе хьул бугинаб, абичӀо дун вуго амирул муъминин, кинишка бихьизабичӀо, пула-пулана вуго, гьай, це цугидаб жакъа нилъер къуялъ рукӀул гӀемерисел кагътал, цинги хасго нарушение гьабун хадур рихьизеги гьарулел гъоз гӀемерасез гъоб, цинги хутӀарабги къадру-къимат хвезе гьеб абичӀо гъос. ЦӀар цин бахъичӀо, дун амирул муъмининги вуго, мун дихъеги ячӀа, дун гьади-гьадинав чийинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ исламияб дин рахӀмуялъул дин букӀи гӀеларищ, гӀалахалда бусурбанчи вугунани, жинда аскӀов каки чуризе лъинги, амма жинда аскӀов вугев цугидаб диянаталъул чи бусурбанав гурев, амма нилъгун рагъ-кьалалда гьечӀев чи. Гьединанго гьеб бугунани, цуги хӀайван гьанкуне биччалареб, амма нилъее зарал гьечӀеб. ШаргӀалъ Дие гьукъула, хӀарам гьабула дица каки чуризе, гьагъаб лъеца лъим хвезабизе, гъол чагӀазе гъобги кьечӀого гьекъезе къечун гъолги рукӀун ругеб хӀалалъ. ХӀарамаблъун рикӀкӀула дие шаргӀалъ. Дидаги тӀад гьабула дица таяммум гьабизе ракьул таяммум гьабулеб къагӀидаялъ гъоб лъимги гъозие хвезабун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб. Нужеца хал гьабе СалахӀуддини Аюбил заманаялъ, радияллагьу гӀангьуясул, Дамаскалда жаниб рада-рада рахь бикьуланила каранда лъимер хахулещине чӀужугӀаданалъ. Бусурбанай йикӀа гъой, бусурбанай гурей йикӀа гъой, киназего гӀам гьабун, рахӀму. Ва гьединанго исламалъул тарихалда жаниб вакъфу букӀараб буго, хӀайваназе жиб бихьизабураб, хасаб хӀадикъа, ах букӀараб буго, гьанкуларебщинаб хӀайван хвезе заман щвараб жинде жаниб битӀулеб. Кету букӀизе те гъоб, хӀама букӀизе те гъоб, цоги-цоги хӀайван букӀизе те гъоб, жакъа нилъер магӀарухъ чан хӀаму рукӀуларел, сакӀ гӀадин жал хӀалтӀизеги гьарун херлъизегӀан, ахиралда бамалги жал къватӀире гъурал, гьеб жо рахӀму ккелищ? ХӀакъикъаталда гьеб жо зулму ккеларищ? Гьеб бусурбанчиясул тӀабигӀаталдасан ккелищ? Гьелъ исламалъул тарихалда жаниб вакъфу букӀараб буго гьединал хӀайванал жанире гъулел, гъол хӀайваназе тухтезабиги рукӀарал гъура, гъозие кӀалцӀиги букӀараб бу, бихьизабураб гьеб хӀалтӀизабизе вакъфуги букӀараб буго. Гьелъ исламалъул тарихалда жаниб бечедал чи лъугьулароан жодоца гӀарац гӀудубазе. Гьелъ абула Египеталъул ракьалъул, Къагьираялъул 70% ракьалъул бечедал чагӀаз вакъфу гьабураб бугила цо хӀайваназе, цо ятимзабазе, цо машгиталъул чирхъие, цоги кӀвар бугеб иццазе, нилъер умумузул заманаялъ гьеб букӀараб киниг. Ще, дозул заманаяб бюджеталги рукӀичӀо, батӀа-батӀал рачӀулел миллионал гӀарцалги рукӀичӀо. Амма рес бугел гӀадамал сахаватал рукӀиналъ, Аллагьасукьа хӀинкъарал рукӀиналъ, жодоца жодор общество букӀана, закат бахъун, вакъфаби гьарун, жакъа нилъ ругелдаса нусго нухалъ лъикӀ нухда бачараллъун. Нужеца хал гьабе Нуруддин Занкил заманаялъ. Больницаби рукӀаралу, Бумаристан абун жал машгьурал, Дамаскалдаги дурагьанирги. Гьел больницабазул гӀадат щиб букӀараб? ВачӀулев унтарав чи, щив вугониги гъов, больницаялъул кӀалтӀе, вачулев жаниве, хисулеб гъосул ретӀел, чурдезавулев гъов, витӀулев цо хасаб рукъуве, гъосие тухтер вукӀулев кӀиго, постоянно гъосда хадуб балагьулев, радал цуяв, къасе цуяв, квен букӀулеб гъосие цуриялъ кьураб, цуриялъ кьулареб, хадубехун цинги гъов сахлъараб заманиялъ гъов цуги рукъу витӀулев гъов отдых гьабизе, хадуб къватӀиве улаго гъосухъе гӀарац кьулеб, къватӀиве ун хадуб, хехго гъов хӀалтӀизеги хӀалтӀун гъосул гьабураб лечение хвечӀого букӀине, цодал муцӀаз гъос отдых гьабизе, гьединаб низам букӀана гьеб Бумаристан абулеб больницабазул. Жакъа хал гьабе нужеца, нилъеца абула век технология абула нилъеца, век развития абула нилъеца. Дие велъизе бачӀула цо гьединал жал рицулел жакъа нилъер цо-цо ахӀмакъзаби рихьараб мах. Жакъа гӀарац кьечӀунани нилъер хвезе, цинги ха толареб больница чан батулеб, цӀакъ къанагӀат вуго. Неца абуларо киналго цо куцалъ, ат-таъмиму минал гӀама абула, гӀам гьаби бецлъиялдаса бугин, амма гӀемерисел руго гӀарцуде рунлъарал. ГӀарац кьечӀони щибго жо гьабулареб. Документалда подпись гьабуралъухъ гӀарац. Гъо подпись гьабизе гъуве гъоб учреждениялда жанив виччаралъухъ шлагбаумги лъун къватӀив цуяв гъосие гӀарац. Ва цинги дандчӀвазе вачӀула цуяв гид хӀисабалда мун жанив вачаралъухъ гъосие гӀарац. ХӀакъикъаталда гъов мискин чи къватӀиве щула щиб кисинибги хутӀичӀого, чай гьекъезе гӀагицин гъурщалги хутӀичӀо. Гьеб жо битӀараб букӀинищ? БукӀуларелъидал. Просто нилъеда исламияб тарих лъангутӀиялъ кколаха нилъеда нилъ кутакаласан лъикӀ ругелан. ЛъикӀ ругелан, ще, матӀу гьечӀеб маха чиясда ккола жиндаса берцинав чи вугодай дуниялалъул рокъовинав. Маймала кидагицин ккеларищ? Амма матӀуялда цеве чӀараб мал лъалаха досда жиндир сурат, жиндир сифат. Гьелъ нилъеда нилъго щал абун лъазе къварагӀанани магӀнавияб куцалъ нилъеца нилъер умумузул тарих цӀализе ккола, тарихалде раккизе ккола. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьелъ исламияб дин кутакалдасан рахӀму бугеб дин буго. РахӀму бугеб дин буго. Нуеца халабе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Макка бусизе жив улаго. Макка бусизе жив улаго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чан рахӀму гьабичӀ, чан тӀаса лъугьун течӀелха, гьебги кӀучезе рекъоларо нилъеда. Хубай бин ГӀади абун сахӀабияв ккола, радияллагьу гӀангьу, Явму РажигӀ ва Биърул МагӀунат абулеб къуялъ жив асирлъуде ккарав. Гъол гӀадамаз гъов вичула Маккаялда рукӀарал, цинги Бану ХӀарис абун, ХӀарис абулев чиясул лъималазе, ще, гъос гъозул эмен чӀван вукӀия церехун ккарал гъазаваталъул рагъазда. Гьанже къисас бусизе абун гъозул рукъу вукӀинарищ гъов асирлъун ккун, асирлъун ккун. Цинги гъов ХӀарисил ясалъ бицулеб буго, метер гъов чӀвазе абун вугев заманиялъ гъос жиндасан тӀалаб гьабунила нус малъал къунцӀизе, ай жинца рацӀцӀа-раки абиз. Гъосухъе нусги кьун жий тухлъараб замания жиндир гьитӀинаб лъимер хъурщун гъосда аскӀобе ун бугоанил. Жий хӀинкъанила гъосухъ гъов лъимер бихьараб, гъос накаладги лъун, басандизабулеб бугоанила гъоб. Жиндир хӀинкъи бихьидал гъос абунила, дуда кколеб жинца гьаб лъимер чӀвалищин абун, жинца гьеб чӀваларин абунила гъос. Гъолъ бицулеб буго хадубехун, жинда гъосдаса тӀабигӀат берцинав асир вихьичӀила. Кида жий баланиги жинда гъосда аскӀоб цӀибил пихъ бихьуланила, хасало Маккаялда жаниб щибго пихъ гьечӀеб заманалъ. Гьаб дуе киса абидал гъос абуланила Аллагьас кьунинаб. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула кин лъимал чӀвалел рагъулъ, кин херал гӀадамазда зулмаби гьарулел. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, васият гьабулеб букӀаралдасан ккола, нужеца херав чиги чӀвагейила, нужеца лъималги чӀвагейила, нужеца руччабиги чӀвагейила, жиги-жуги кинисаялда жанив вугев попги чӀвагейила, жив жиндир гӀибадаталда вугев нужгун вагъилав гьечӀо. Балай кинаб исламияб диналъул рахӀму-хӀелму букӀараб. РахӀму-хӀелму букӀар. Жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀун буго нилъер наслабазулъ гьеб букӀинех, нилъер наслабазулъ гьеб букӀин. Гьелъ нилъеда бихьула гурхӀел гьабунин абун гьведа, сахӀихӀаб хӀадисалда букӀухъе, кин дой чӀужугӀадан Аллагьас тавбу къабул гьабун алжаналде жий йитӀарай. ГӀибадат гьабулей гӀадан жинца катида зулму гьабунин абун кин Аллагьас гьей жужахӀалде йитӀарай. Нилъ рукӀине кке нилъ гурхӀулеллъун цугидазда Аллагь нилъеда гурхӀизе къварагӀанан. Аллагь гурхӀуларо жиндир лагъзадерида гурхӀулезда гурунан. Нилъ гурхӀарама гурхӀула Аллагьги нилъеда. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо хасго гьаб заманаялъ, гӀадамазухъ гӀарацги гӀемерлъараб, хъулухъ цӀаралги гӀемерлъараб заманаялъ, лахӀзат букӀи чиясда гьадиб балагь рещтӀизе, жинца гьабураб зулмуялдалъун, жинца гьабичӀого тараб рахӀму-гурхӀалидалъунги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бажарараб бакӀалда нилъ гурхӀулеллъун рукӀизе цоцазда, гурхӀулеллъун рукӀизе. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе къварараб. Ахирамун дица нужее цо къиса бицила, ниж армиялда ругел заманаялъ, нижер частале витӀун вачӀана Владивостокалдаса капитан гӀурусав. Ниж рукӀана посёлокалда, Чита абулеб бакӀалъул, Кука абулеб посёлокалда. Начальство городалде инигун суббота-воскресеньялъ Хадурехун цинги праздничный къуялги рукӀун, гъов чи вукӀана дова капитан, вехе вилълъун, эхеде вилълъун, цӀия вачӀарав чи, щибго жинда лъалев чи гьечӀо. Неца гъов нижерго кабинеталде виччана, ниж заведующий столовой абун рукӀина лъалги бащдалъ, нижерго регулеб бусенги бугеб, кинабго условияги бугеб, столовалда нахъа бугеб рукъ кьуна гъосухъе нец. Хадув гъов чи штабалда жаниве рукъ бихьизабун гъуве индалги неца гъосие кипятильникги битӀана, пастелги битӀана, чакарги битӀана, нахги битӀана гъосие. Гьеб кколаан гӀаданлъи чиясе абулеб, заман бачарав, херав чи гъуве вачӀараб махалъ, дун блатной вугин Кавказалдасанин абун хьвадиялъ чи щиб чиясе кьелеб, гӀаданлъиги нахъе рехун. Хадув цо чанго муцӀаздасан гьагъав чи ккана нижер начальник штабалъун. Нижеда гъос щибго жо абулароан, цадахъ улезда абидал застегнись илан, дида абулан, как дела, Али, илан. Нилъеца абураб лъикӀлъи рес букӀуларо нилъедего нахъ буссичӀого. Бусурбанасе абураб букӀа, капурасе абураб букӀа. Гьелъ нилъ рукӀине ккола лъикӀлъи абун нилъеца гӀадамазул ракӀал русулелъун. ЛъикӀлъи абун гӀадамал исламалде гьетӀизарулелъун, тагьабу, тахӀабу абун, нуца цоцае сайгъатал кье, ну цоцае рукьила абун. Мисалалъе босани, диниял гурел гьанже туристал теха нилъехъе рачӀулел. КъваригӀун буго гъозие нилъеца цо наставление кьез. Наставление кьезегӀан цебе гъозие цо роза тӀегь кье. Яги цо ручка бугониги сайгъат кье. Это от нас вам подарок. Нужеда рекӀеде щвезе Кавказги, особенно Дагестан абун. Хадуб цинги берцинаб куцалъ баян гьабуна гъозие. Гьеб бицун хадуб нилъеда лъала гъоз гъоб къабул гьабулеблъи, щайин абунани, гӀурус чи вуго послушный чи, законалъухъ гӀенеккулев чи. Нилъ квеш бихьаниги я законалъухъ гӀенеккуларел руго, я диналъухъ гӀенеккуларел руго. ГӀемериселха, гӀурус чи цо законалъухъ гӀаги гӀенеккул. Нуца халабе нижер гӀолохъабаз бицулеб буго, магӀарухъе ЦӀунтӀе реликвияби улеб заманиялъ Красный мосталда ругел туристазда абунила жодоца, нуж гьедин кӀаз жуги къачӀого гьаниб лъикӀ гьечӀин цодал дурегӀан щейин чӀоларилан. Гъоз абунила жодоца ретӀел ретӀилин, жалги щейин толарел нужеда гьуркьур чӀезе абун жал балагьиз. Гьел чагӀаз машинадасаги бусун дождевикал абулеб килункалдул ретӀелги ретӀун чӀанила багӀарараб къуялъ гьел реликвияби инегӀан жодода цадахъ сагӀатгӀан заманиялъ. Нуца халабе, хӀакъикъаталда нилъеразул гӀайиб ккеларищ, нилъеца гъозие баян кьунгутӀи? Нилъеца гъол битӀараб нухалде тӀуритӀунгутӀи? Метерисала къиямасеб къуялъ гъол нилъее дагӀбадулалъун лъугьинарищ, гьаз нижее пула-пулана бичана, жал жодорго гӀарцуе хӀалтӀизеги гьаруна, жал берцинаб куцалъ исламалдеги ахӀичӀо, гьазул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахӀму-хӀелму бугев вукӀигун цадахъ, ТӀаифалъул гӀадамазе жинца квешаб дугӀа гьабичӀев, жинцаги абурав: «Аллагьумма гьдигьим, фа иннагьум къавмун ла ягӀламун». БетӀалла, дуца гьел тӀуритӀе битӀараб нухалде, гьел ругила къавм жодода лъаларел абун. Гьединго ТӀаифалъул гӀадамал Мадинаялде жал рачӀараб заманиялъ исламалъул ознакомление лъай-хъвай гьабизе, машгиталда жаниб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьезие чадир чӀвараб бусурбабазул берцинал тӀабигӀатал рихьиз. Бугулидаса хадув жив гьелгун гӀодов чӀулев вукӀарав сияралъул тӀухьдузда бицухъе рехсухъе кӀиго нухалъ хӀетӀе хисуланила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, свакан, гъозие диналъул бицулаго хадув жодоца исламияб динги бусун жал ТӀаифалде нахъги руссар. Нилъер жакъа чан нухалъ хӀетӀе свакадулеб бугеб нилъеца гъозие диналъул бицулаго? ГӀаксалда нилъер хӀатӀал свакадулел руго гъозул гӀарац нилъеего тӀалаб гьабиялъулъ. Гьедин рукӀизе бегьилищ бусурбанал наслаби? Имамзаби жани рахъарал, вализаби, шайихзаби жани ругел рахъарал, гьелъ нилъеда лъазе ккола нилъ лъил наслабазул гӀадамалан. Цин нилъги рукӀине бегьуларо нилъеца нилъерго къадруги къиматги гъурщие гӀоло хвезабулездасан. Ризкъи бу Аллагьас кьулеб жо кин кьунги. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо тӀадегӀанго Аллагь разияб куцалъ бусизе бегьулеб доб ризкъи инжитлъиялдаги, хӀакъирлъиялдаги, хӀалихьалъиялдаги, гьерсидаги нахъасан нилъеца доб бусулелъул. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.